Taiv mienh muoz gorngv ninh mbuo muangx gouv, hnyangx buangh ninh mbuo, ninh mbuo gorngv ninh mbuo haiz yie gorngv gouv, ninh mbuo muangx gouv nor heuc yie gorngv gouv bun ninh muangx. Yie, ih hnoi yie gorngv dien gouv bun ninh mbuo muangx gaax. Ih hnoi naaiv wuov japc zaanh hnyangx 6 hlaax 19 daaih, yie gorngv dien gouv bun ninh mbuo muangx gaax. Yie gorngv gouv naaiv yie gorngv wuov, yietv daaih gorngv wuov ndau wuov gaeqv ndie nyei gouv oc, ndie-sai nyei gouv. Nyic daaih gorngv, yie gorngv nangv nyei lorqc, gorngv joux hnangv gorngv nyic daaih bieqc ndau wuov zoux haaix nyungc mienh naaiv, maaih ndau wuov maaih buoc caux mbuangz naaic, zoux haaix nyungc mv horpc a'jaax naaic oc. Ndau wuov maaih buoc caux mbuangz naaic, gorngv heuc daaih juangc jienv biauv yiem naaic, mbuo gunv mangc, ninh daaih mv haih horpc doic. Ninh daaih ndongc haaix gauh oix liemh doic, ndongc haaix gauh nzorng doic, ndongc haaix gauh mangc doic mv faaux mueic oc. Maaih deix mbuangz mangc maaih buoc mv faaux mueic, maaih deix maaih buoc mangc mbuangz mv faaux mueic, ndongc haaix ninh daaih maaih, ninh daaih nduov mv haih longx duqv taux daauh. Dauh baav hnangv longx, longx gaax longx mv taux daauh, longx deix baav hnangv ndau yie mbuox mbuo. Naaiv ninh maaih, yie gorngv diuc gouv bun mbuo muangx gaax. Ndau wuov, yie wuov ndau wuov naaic i diuh gouv zuangx gorngv, yie dauh wuov ndau wuov gorngv yietc diuh gouv gorngv diqv dien hnangv. Se ga'siangx ndau. Loz-hnoi naaic maaih siangx nqaengc oc. Loz-hnoi naaic ndau wuov maaih dauh m'sieqv dorn naaic ziouc yungz duqv fu'jueiv, yungz duqv dauh dorn. Yungz dauh dorn daaih liuz aqv, ziouc dorh dauh dorn naaic nyanv nyanv wuov mv haih hlo oc. Nyanv nyanv wuov jaic nyei ngoi yangh wuov. Ninh ziouc mingh ndau wuov dorh buo diuh hung mingh tengx ndau wuov Tuh Deic Ging Gong mbuo tov ndie. Ziouc tengx Tuh Deic Ging Gong tov ndie. Tuh Deic Ging Gong mbuo gorngv, ndau wuov aav mingh buangh gaax yiem yaangh fin-saeng tov ndie naaic, ndie naaic maaih camv nyungc ndie nyei nor, yiem yaangh saeng mbuox ninh. Hnangv naaic liuz meih mingh dorh ndau wuov biaa diuh hung, wuov 12 diuh hung mingh tengx ndau wuov, ih zanc naaic wuov sin Tuh Deic naaic, ndau wuov muoc gorn Tuh Deic naaic tov. Liuz ninh gorngv ninh naaic yiem hlaax ninh mingh mv duqv haaix ndau go liuz ninh tov longc oc. Ninh ziouc cuotv ndau gaengh ka'lau mingh aqv, mingh tov, ziouc tov duqv diuh ndie ndau, ninh gorngv heuc faanh nyorx miev wuov. Faanh nyorx miev naaic miev aiv nyei, miev faix nyei ndau wuov, ninh gorngv heuc ndau wuov, maaih deix mienh naaic ninh heuc ndau wuov butv nyueiz miev oc. Ndau wuov butv lienh butv nyaaix miev, butv nyueiz miev. Deix mienh heuc hnangv nor yaac maaih, deix heuc faanh nyorx miev, maaih baeng diuh miev daaih, daaih zouv. Zouv hopv liuz ziouc maaih nyorx aqv. Maaih nyorx bun ninh dorn hopv, se gorngv heuc maaih ndau wuov faanh nyorx miev naaic oc. Ninh daaih tov longc hnangv, ndie naaic ninh tov longc hnangv. Ninh ziouc tov duqv diuh ndie daaih buov hopv, buov deix maaih nyorx, maaih nyorx liuz nyorx mv gaam. Nyorx mv gaam ninh dorn naaic buatc jaic duqv lauh potv, yangh duqv lauh potv. Ninh ziouc mingh tengx ndau wuov, ninh ziouc gorngv mingh tov dorngh, tov dorngh tov nyorx naaic bun ninh gaam. Liuz ninh ziouc mingh buangh yiem yaangh fin-saeng. Yiem yaangh fin-saeng gorngv mbuox ninh, heuc ninh mingh buangh ndau wuov Lueic Zouv Hungh. Mingh buangh liuz Lueic Zouv Hungh liuz, mingh buangh taux buo biei dauh lov. Mingh buangh taux Lueic Zouv Hungh liuz aqv, liuz aengx mingh buangh naaiv nyei Nzoh Hungh. Buangh liuz Nzoh Hungh liuz, aengx mingh buangh naaiv nyei ndau wuov Zuqc Deic Ging Gong Ging Mouz oc, ninh mbuo janx nyei waac gorngv heuc นางธรณีเจ้าแม่ ninh dauh wuov daaih. Nzunc hnoi ninh ziouc baeng, ninh ziouc zorqv duqv naaiv nyei nduoh diuh hung buov jienv liuz ninh ziouc mingh buangh naaic ih zanc dauh wuov Lui Zouv Hungh. Lui Zouv Hungh ziouc gorngv, Ov, naaiv aqv. Ninh ziouc gorngv ninh mbuox ninh hnamv jienv deix mingh ninh oix tov bingv oc, tov bingv, tov bingv daaih zoux wuov, zoux nyorx gaam wuov oc, zoux nyorx gaam hnangv gorngv mbuo zoux diuh gaam hopv liuz maaih nyorx wuov oc. Ninh buangh Lui Zouv Hungh, Lui Zouv Hungh gorngv, Ov, hnangv mangc lorz gaax ninh auv oc. Ninh auv naaic se dongh wuov dauh wuov, naaiv nyei ninh auv naaic heuc, ninh nqox naaic heuc Lui Zouv Hungh, dauh naaic ninh auv naaic heuc wuov Lui Miuh Sieqv Zieqv oc. Lui Miuh Sieqv Zieqv naaic se zoux Lui Zouv nyei auv. Ziouc buangh, ninh gorngv heuc nongc naaiv mingh buangh gaax ninh auv nor, mingh taux buangh Lui Miuh Sieqv Zieqv naaic, Lui Miuh Sieqv Zieqv ziouc nyopv duqv buo norm hneiv bun ninh. Deix nzuonx, nzuonx daaih liuz aqv, ninh ziouc mingh buangh naaiv ih zanc dauh Tuv Deic Ging Gong Ging Mouz naaic oc. Ging Mouz gorngv heuc ninh mingh lorz wuov sin diuh deic, taux lorz sin diuh deic cuotv ndau Samv-Bung mingh. Ninh ziouc ndau wuov heuc ninh gaeqv, gaeqv ndau maaih cuotv zungh ndau wuov, cuotv zungh fanh ziu daaih ziouc gorngv gaeqv heuc ginv siqv wuov nor. Ziouc gaeqv, gaeqv duqv buo norm fanh ziu daaih, oix nzuonx. Nzuonx daaih liuz mingh buangh naaiv nyei Nzou Hungh Buoqc Mouz. Mingh ndau Nzou Jorng, taux Nzou Jorng mingh baaix baaix Nzou Jorng liuz ziouc baaix dangh Nzou Hungh Buoqc Mouz liuz, buangh daaih Nzou Hungh Buoqc Mouz, Nzou Hungh Buoqc Mouz nyopv duqv lunh da'taanx bun ninh. Daaih nzuonx mingh haih zoux aqv. Mv haih zoux liuz ziouc mingh ndau wuov mingh naaic gaax Peux Yuoqc Fin-Saeng hnangv nor. Peux Yuoqc Fin-Saeng ziouc mbuox ninh, Ov, naaic, ninh gorngv ninh mingh gau naaic, mingh lorz bingv lorz ndie lorz gau mv duqv. Wuov deix naaic bun naaic ninh dorh nzuonx hnangv. Ninh ziouc mv bieqc hnyouv liuz aqv. Ziouc naaic Peux Yuoqc Fin-Saeng, Peux Yuoqc Fin-Saeng gaeqv ndie fin-saeng naaic, ei yuoqc niangh niangh naaic ziouc gorngv mbuox ninh, Ov, naaiv fanh ziu naaiv, buo norm fanh ziu naaiv heuc ninh mingh, dorh mingh peux jienv naaic buo norm hmeiv daaih zong. Zong naaic, zong puo haaix nyungc naaic fanh ziu naaic se mbiaatc oc. Mbiaatc naaic mbuo zuqc peux jienv naaic wuov hmeiv naaic zong daaih hietv jienv liuz, ninh bun fu'jueiv hopv naaic maaih ziangh hoc oix hopv maaih ziangh hoc haih guangc duqv ndutv nyorx wuov. Liuz hnangv douh taanx ni nor, douh taanx, liuz naaic douh taanx naaic dorh zoux nyungc. Ninh ziouc mbuox, Ov, douh taanx naaic, ninh nyorx naaic, haiz yie maaih ziangh hoc maaih haih maaih nyorx naaic, fu'jueiv naaic se haih hlo, domh mienh haih gox. Douh taanx naaic puo dorh mingh wuov zorpc jienv zong daaih zoux yietc duqv hnangv, zuqc hietv taux douh taanx, hietv douh taanx naaic ninh se jorm, hietv douh taanx naaic se haih nqaai oc. Gorngv heuc zoux bingv daaih taux daaih hopv ih hnoi naaic, mv hietv douh taanx naaic ninh nyorx naaic camv butv jienv mingh oc. Zuqc hnoi ninh dong feix gueix naaic yietc liuz seix naaic maaih nyorx wuom naaic fu'jueiv guangc mv ndutv. Zuqc hietv douh taanx, ninh zoux bingv naaic hnangv oc, ninh ziouc tov duqv hnangv naaic zoux bingv. Zoux bingv zuqc hnoi ziouc zoux bingv loh, opv jienv zoux bingv lingh gau. Ih hnoi zoux njang hnoi duqv nyanc aqv. Bingv se daaih gorngv lingh haic, bingv naaic ninh gorngv mv sienx ndie, sienx bingv, bingv naaic lingh haic. Haaix dauh gorngv mv sienx bingv naaic, da'mv maaih aqv. Bingv naaic zoux haaix nyungc mbuo guaih zorqv hmeiv zorqv hnaangx zoux daaih hnangv, hietv jienv douh taanx, zuqc hietv fanh ziu, hietv fanh ziu naaic puo ninh bun fu'jueiv hopv naaic ninh maaih ziangh hoc gaam, maaih ziangh hoc aqv bitv oc. Liuz maaih ziangh hoc haih guangc duqv ndutv wuov naaic mbiaatc. Ninh mbiaatc nyei do maaih naaic ninh youx ninh hnyouv. Ninh se daaih benx bingv benx ndie, daaih se gorngv mv sienx ndie sienx bingv, bingv naaiv lingh haic hnangv nor. Ninh ziouc bun ninh dorn hopv hlo, hopv hopv gau, ninh ziouc hnamv ninh dorn hopv ninh dorn, bun ninh dorn hopv ninh nyorx tang gaam tang kuv. Aengx duqv diuh ndau wuov faanh nyorx ndie bun ninh hopv, zouv hopv daaih liuz benx nyorx bungh faaux orqc. Taux witv naaic ninh se nyorx faix nyei, lomh mbu'ndongx bieiv, lomh mbu'ndongx nyei bieiv, dorn bieiv hnangv. Hopv liuz deix ndie naaic daaih benx nyorx bungh faaux, benx nyorx hlo faaux. benx nyorx buang hlo faaux, benx wuov nyorx mou hlo faaux, nyorx bungh gauh hlo faaux. Zuov hnoi ziouc hlo daaih ziouc hopv. Ninh dorn naaic hopv, o, hopv junc jienv daaih, hlo jienv daaih, ninh ziouc buatc ninh dorn hlo daaih, ninh ziouc a'hneiv longx hnyouv, ninh ziouc njaaux mienh naaiv dauh dauh fu'jueiv naaic kuv njungx njungx daaih naaic ninh haih gorngv waac, haih nyiemv hnangv haih gorngv waac. Ninh ziouc nzauh, ninh ziouc bun nyorx hopv jienv mingh henv jienv daaih njaaux, ninh ziouc nyaam nyaam njaaux gorngv waac, yietc hnoi njaaux buo joux waac, yietc hnoi njaaux buo joux waac njaaux. Ninh die heuc ninh die njaaux, heuc ninh maa njaaux njaaux. Ninh die naaic oix ciouv deix oc, ninh ziouc heuc ninh maa njaaux, ninh maa ziouc njaaux ninh dorn haih gorngv waac, heuc ninh dorn hlo daaih oix zuqc gorngv waac, jauh gorngv waac, hlo gorngv waac bun mienh haiz. Mv dungx zoux wuov ni hnangv nor gorngv waac yiem jienv ndiev mbietc dorn fai huaav nzuih fai naaic, ninh gorngv waac ninh mv maaih nqaengh saeng, gorngv waac mv maaih siaaux lienv, gorngv waac ninh mv maaih hauh guaang oc. Zuqc heuc gorngv waac hlo, gorngv waac jauh, gorngv waac nqaengc, maaih waac dorng zuangx gorngv, maaih orv dorng nzaeng nzapv. Njaaux ninh dorn, ninh dorn muangx, ninh dorn haih gorngv waac, gorngv waac jauh, gorngv waac mbui, gorngv waac daaih maaih sing-lorngh. Ziouc hlo aqv, nzunc hnoi zuqc duqv 12 hnyangx. Duqv 12 hnyangx loh, ziouc oix longc auv aqv, ziouc longc auv, ziouc mingh gorngv auv bun longc. Ziouc gorngv auv bun longc jienv liuz, naaic yie njaamz jienv mingh oc. Hnoi yie maaih ziouc yie gorngv muonv nyei gorngv yietv gorngv nyeic. Ninh maa naaic dorh njaaux gorngv waac yietv daaih, njaaux gorngv waac nyeic daaih ziouc njaaux ninh dorn zuqv houx oc. Zuqc zuqv houx hlo, wuov mv zeiz nyaiv haic oc. Zuqv houx zuqv hlo deix aqv. Nzangc heuc ninh dorn naaic zuqv slip. Naaic hnangv gorngv waac cou nor oc, hnangv gorngv waac cou nor naaic ninh zien ndo wuov ninh loz-hnoi ninh maaih gouv naaic. Ninh ziouc njaaux dorn zuqv houx liuz, mv ginx jiex heuc njaaux dorn zuqv slip. Zuqv slip naaic puo haaix nyungc, puo jienv m'jangc dorn nyei wuov, m'jangc dorn nyei ga'naaiv oc. Mbuo hnangv gorngv waac zanc nor yaac mv zeiz gorngv waac zanc ndov, yaac mv zeiz gorngv nyungc naaic, ninh gorngv m'jangc dorn nyei wuov mba'aiv oc. Janx nyei waac gorngv mba'aiv, janx nyei waac gorngv mba'aiv, mba'aiv. Duqv la'dauh mienh m'jangc dorn ninh maaih mba'aiv nyei. Nzunc hnoi hlo daaih naaic ninh ndaangc, se daaih gorngv loz-hnoi lungh ndiev nyei oc. Ninh da'la'dauh m'jangc dorn naaic ninh se maaih mba'aiv nzengc oc, maaih mba'aiv nzengc. Hlo daaih naaic nyaiv oc, ninh maa heuc zuqv slip, puo ninh naeqc jienv ninh, ndo wuov ninh se soqv oc, naeqc jienv ninh se soqv, ninh se hotv, ninh se mv hlo, ninh se mv ndaauv, ninh se mv torngv, nengh daaih mv torngv dorngx, sorngx daaih naaic ninh se mv nyaiv mienh, saamx daaih naaic se mv dorh mingh nziangc wuov nziangc naaiv oc. Njaaux ninh dorn zuqv houx, njaaux dorn zuqv slip, ninh dorn gauh muangx jienv zuqv slip taux norm hoc, ziouc hlo, hlo taux 12 hnyangx aqv oc. Yie gorngv njaamz jienv, hlo taux 12 hnyangx liuz aqv, ziouc ninh ziouc guangc nyorx. Naaic, yie gorngv muonc naaiv yie maiv ziouc gorngv, yie gorngv dien hnangv. Guangc nyorx ziouc hlo taux 12 hnyangx, ninh ziouc gorngv auv bun longc jienv, dongh auv taux biauv daaih. O, yietv hmuangx daaih, bieqc gen mingh guon jienv gaengh, yaac mv haiz gorngv waac, gorngv waac sapv hnangv. Ninh maa mingh maeqv jomc kuotv mangc, ciepv bingx jienv mangc, mangc buatc ninh mbuangz caux ninh dorn. Nzunc hnoi ninh mbuangz naaic, sangx ninh dorn naaic heuc Jaiv Houx. Jaiv Houx yaac mv ginv jiex, aengx gorngv kungx gorngv waac sapv hnangv, dorh wuov nzuih naaic topv jienv norm kuotv gorngv waac sapv, yaac mv zeiz gorngv waac njomc, yaac mv zeiz haiz deix yaac mv haiz deix. Ninh maa taux mangc muonz mangc i muonz, bingx jienv mangc. Naaic loz-hnoi naaic ninh se ninh mbuo yiem gemh mboux oc, ninh mbuo dorh bouv wuov mingh, dorh ziem mingh, mingh ndau wuov piqv, piqv ndau wuov benx-saa oc, mingh borngz benx-saa daaih weih. Se daaih benx-saa yaac ngaengc nyei, mangc buatc deix mv buatc deix, yaac lorngx yaac njang, nzunc hnoi yaac mv ndipc nyei maa naaic. Ninh mangc taux buo ndorqc buo muonz, o, taux mangc aqv. Mv dauh nyaam naaiv mv benx niaa. Ninh naaiv loz-hnoi ninh dorh kouv kouv dauh fu'jueiv naaiv dorh daaih njaaux muangx waac, Njaaux gorngv waac maaih wuov sing-lorngh gorngv waac, jauh gorngv waac, mbui gorngv waac, ndau wuov guai. Longc dauh nyaam taux daaih muonz-muonz fongv jienv doic bieqc gen mingh daaih gorngv waac, gorngv zoux ga'naaiv hngongx sic, gorngv waac, waac norm yaac mv zeiz, waac sapv yaac mv zeiz, naaic njaaux ninh dorn gorngv benx ga'naaiv hngongx sic aqv. Ninh ziouc mv longx hnyouv. Mienh aeqv, loz-hnoi ninh doix ziangh hoc ninh njaaux zuqv houx. Zuqc hnoi nyaam aeqv, taux daaih aqv, dorh jienv ninh dorn bieqc gen mienh huov houx jaiv nzengc, zuqc maaih slip mv gaengh jaiv lorqc. Ninh ziouc da'faam muonz ninh ciepv, ninh ciepv mangc, o, da'faam muonz naaiv ninh nyaam naaic hec บังคับ hec ninh dorn jaiv slip oc. Jaiv slip nzunc hnoi, o, nzunc hnoi ziouc hiuv duqv gorngv mv benx aqv naaic. Ninh gorngv mv benx, ninh gorngv otv jienv. Ninh otv jienv, ninh mv hemx aqv, ninh mv gorngv, ninh otv jienv. Ninh daaih hietv jienv ninh hnyouv, gepv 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 jienv da'la'korc, da'la'korc gepv jienv ninh, hietv jienv ninh hnyouv. Nzunc hnoi ziouc duqv jiex buo hnyangx jiex daaih, ninh ziouc aengx mingh mangc. Ninh gorngv, aav, nzunc hnoi ninh gorngv dipv daam mangc, ninh gorngv hnyouv ndaauv nyei, dauh maa naaic hnyouv ndaauv nyei, mangc gaax ninh dorn naaic za'gengh, ninh muangx njaaux gorngv benx ga'naaiv hngongx naaic, ninh hemx aqv nor, se lungh ndorm jiez sin daaih yaac buatc gorngv waac mbui nyei, gorngv waac ปกติ muonz bieqc coux hnangv, faaux coux hnangv, gorngv deix waac sapv, gorngv deix waac njomc, zoux ga'naaiv hngongx sic. Taux buo hnyangx jiex liuz ninh ziouc mingh mangc, ciepv mangc gaax hnangv haaix nor, gengh benx hnangv haaix nor, ciepv mangc. O, ciepv mangc buatc ninh nyei mbuangz naaic saangc ninh dorn, hec dorn jaiv gorx slip oc. Liemh slip jaiv nzengc aqv. Nzunc hnoi buatc ninh mbuangz naaic heuc บังคับ heuc ninh dorn hopv nyorx, hopv mv bung, hopv mv bung, njormh ninh mv bung, heuc njormh mv bung. O, ninh maa ziouc daaih mv duqv naaic. Zinh ndaangc yie dorh ninh ziangh hoc aqv, faix ziangh hoc yie njaaux ninh hopv nyorx hlo daaih heuc ninh guangc nyorx. Ih zanc naaiv ninh mbuangz aengx heuc, aengx njaaux ninh dorn jiex jangx hopv nyorx. Aengx ginv jiex aengx heuc njaaux ninh dorn naaic liemh slip jaiv nzengc. Hitv dangh mienh buatc nyaiv haic aqv. Ninh gengh hnamv hnangv nor aqv, hnamv nyei hnangv daaih naaic ninh dorn mbi mienh seix, ninh jueiv mienh seix. Nduov, ninh bieqc naaiv mv gunv naaiv oc, ninh mbuo fu'jueiv ganh maaih fu'jueiv nyei seix, domh mienh ganh maaih domh mienh nyei seix, mv gunv fu'jueiv aqv, otv jienv zoux. Nzunc hnoi jiex mingh camv hnyangx jiex mingh aqv, zoux mingh mangc, samx mingh samx daaih mangc mangc, o, nzunc hnoi buatc ninh nyei, ih zanc naaic ninh dorn nyei m'nqorngv naaic baeqc jienv mingh, baeqc jienv mingh aqv. Buatc ndau wuov nyaah a'nquaqv. O, ninh ziouc diev mv duqv, ninh maa naaic ziouc diev mv duqv. Ninh ziouc caux ninh mbuangz nzaeng jaax, mborqv ninh gengh gaengh mbaang bieqc ninh caux ninh mbuangz nzaeng jaax, ninh mbuangz caux ninh maa buoc nzaeng jaax nzaeng. Ninh gorngv, zinh ndaangc loz-hnoi nyei fu'jueiv yie dorh daaih dorh longx longx, njaaux ziangh horngh, njaaux gorngv waac, njaaux gorngv waac maaih sing-lorngh, njaaux zuqv houx, njaaux zuqv slip, njaaux hlo daaih guangc nyorx. Ih zanc naaiv meih aqv, meih mv dauh nyaam naaiv, mv dauh mbuangz naaiv nongc daaih puix jienv nyei dorn, njaaux nyei dorn mv benx, njaaux nyei dorn hopv meih nyorx, hopv meih nyorx nqaai, meih nyorx naaic nqaai aqv. Mv hnangv nyei nyorx gaam, nyei zinh ndaangc nyorx gaam hopv ninh hlo meih nyorx nqaai, yietc zei hopv yietc zei gox. Ih zanc naaiv nyei dorn biei baeqc nzengc, nyei dorn nyaah nquaqv nzengc. Dauh maa naaic se bieqc dorngc hnyouv oc. Mienh naaic gox jienv mingh ninh daaih bieqc biei baeqc lauh, bieqc biei nqoi biangh lauh. Mienh naaic dauh dauh gox jienv mingh ninh nyaah nquaqv lauh. Ninh maa bieqc dorngc hnyouv gorngv naaic ninh hopv, ninh mbuangz บังคับ, ninh nyaam naaic บังคับ ninh dorn hopv, ninh gau nyorx naaic ninh nyaah nquaqv nzengc, njormh gau nyorx nyaah nquaqv nzengc. Liuz aqv, ndau wuov hopv gau ndau wuov nyorx naaic, nyorx nqaai naaic gox jienv mingh biei baeqc aqv nor, bieqc dorngc hnyouv deix dien mienh naaic gox liuz ziangx baeqc. Ninh maa bieqc dorngc hnyouv caux mbuangz hemx jaax, hemx jaax. Ninh gorngv ninh aqv, ninh loz-hnoi mienh se nyaiv oc. Hlo dien naaic heuc zuqv jienv slip, zuqv jienv houx, deix mienh buatc, mienh nengh daaih sorngx daaih za'heix ninh mingh donx wuov donx naaiv, donx zuqc da'mueiz taapv naaic oc. Liuz Ninh maa, ninh maa naaic njaaux ninh dorn naaic se muangx jienv lorqc, nziex duqv mueiz taatv ei jienv. O, nzunc hnoi mangc ih zanc naaiv ninh mbuangz nzaeng ga'jaax nzaeng, mv hingh ninh mbuangz, ninh mbuangz nzuih henv nzaeng, nzaeng ziouc gorngv, ninh ih zanc ninh dorn nyei wuov, ninh dorn nyei wuov ga'ndiev wuov, wuov dauh wuov, hnangv nor gorngv dangh oix kuv norm dorngx. Ninh zungv wuov duqv mueiz zoux njutc nzengc ni, yaac aengx hlo, yaac aengx korngv dorngx, hnaeng mingh hnaeng daaih nyei nor orqc. Ninh nyaiv haic nor orqc. Ninh mbuangz gorngv ninh mbuangz mv nyaiv nor orqc. Hnangv naaic. Liuz cingx daaih hnangv nor gorngv, yie gorngv nzengc mbuoqc naaiv orqc. Ninh gouv naaic se gorngv taux naaiv ndaangc orqc, maaih ndaauv lorqc, gorngv taux naaiv ndaangc. Liuz cingx daaih gorngv ninh maaih buoc caux mbuangz naaic mv horpc doic nyuonv hnangv naaic se loz-hnoi mienh naaic ninh se nyaiv orqc. Gorngv ndau fu'jueiv doic fai hemx doic hemx jaax, gorngv ga'naaiv jaiv hlo aqv, ga'naaiv bieqc hlo aqv, ninh nyaiv dingc oix bun hemx dangx hnyouv gau, yietc liuz yietc seix daaih taux gox daic gorngv, ndau wuov mbuoqc mv duqv orqc. Loz-hnoi nyei lungh ndiev ninh mbuoqc mv duqv gorngv haaix dauh hemx doic nzaeng jaax fu'jueiv fai domh mienh yaac baac, gorngv hemx ga'naaiv jaiv hlo aqv, ga'naaiv bieqc hlo aqv nor, mbuoqc mv duqv oc. Naaic gorngv mbuo gorngv mbuo jaiv hlo, gorngv bietv hlo nor orqc. Liuz loz-hnoi nyei naaic ninh maa nyei lungh ndiev, ninh maa nyei nyungc สมัย naaic hnangv nor nyaiv nyei, loz-hnoi mienh nyaiv bietv nyaiv jaiv. Loz-hnoi liuz dauh baav naaic ninh mbuo gorngv hnangv jangc dorn ga'naaiv naaic zungv wuov buang jienv duqv mueiz naaic ninh maa lungh ndiev nyei ga'naaiv. Zuqc hnoi ziouc gorngv duqv mueiz naaic ninh zuqc njutc mingh lorz naaic ninh mbuangz nyei lungh ndiev, ninh mbuangz nyei taux ninh mbuangz nyungc, ninh mbuangz สมัย. Liuz norm hoc naaiv taux ninh mbuangz nyei nyungc, ninh mbuangz สมัย, yie gorngv mbuox mbuo, taux ninh mbuangz nyei nyungc aqv, ninh mbuangz สมัย aqv, ninh mbuangz nyungc, ninh mbuangz สมัย naaic hnangv naaiv ninh mbuangz naaic. Nzunc hnoi ih zanc ninh lungh ndiev naaiv haaix dauh gorngv ga'naaiv jaiv hlo aqv, maaih naaic ga'naaiv bieqc hlo naaic, ninh mbuo longx hnyouv nyei oc, ninh mbuo mv butv qiex lorqc. Hnangv naaic, ninh mv butv qiex. Ih zanc naaiv taux ninh mbuangz nyei nyungc สมัย lorqc, ninh mbuangz nyei lungh ndiev taux oc. Ih zanc naaiv taux ninh mbuangz lungh ndiev taux aqv. Cingx daaih gorngv m'dauh maaz-buoc ganh njaaux nyungc, m'dauh mbuangz ganh njaaux nyungc, yietc dauh maaih yietc diuc นิสัย daaih njaaux ninh mingh dauh dorn naaic. Ninh maa ganh njaaux nyungc bun ninh dorn, ninh mbuangz ganh njaaux nyungc bun ninh dorn daaih, maaih i diuc leiz-fingx. Ninh mbuo mbuangz caux maaz-buoc naaic mv horpc doic nyuonv hnangv naaic se ndaaih hnangv nor. Diuh gouv se gorngv njiec mbuoqc naaiv, mbuo ih hnoi muangx liuz aengx gorngv ndau wuov comment daaih, กดไลค์ กดแชร์ daaih, comment daaih yie aengx gorngv bun muangx maaih cun nyungc gouv nyei maaih. Oix muangx maaih dauh gorngv oix muangx lungh deic gouv oc, maaih dauh gorngv oix muangx ndau wuov mbungh mbaih gouv. Naaic nqa'haav hnoi yie maaih zuqc yie aengx gorngv bun muangx. Gorngv maaih camv dauh deix gorngv comment daaih liuz yie maanc daaih gorngv maaih cun nyungc gouv nyei. Yaac caux gorngv taux gaeqv ndie nyei gouv naaic gorqv maaih nyei oc. Gorngv taux gaeqv ndie nyei gouv naaic ninh tungv nyungc ndie naaic ninh maaih yietc nyeic nyei, ninh loz, ninh ndau wuov ziangh daauh dangh naaic ninh mv maaih hnyouv ndie lorqc, mv maaih gorn mv maaih baeng lorqc liuz, mv gaengh maaih ndie-mbuox yaac mv gaengh maaih hnyouv liuz, ninh mbuo tov longc tov longc liuz se jangx meih jangx i jangx jangx mbuox jienv doic daaih cingx daaih maaih ndie-mbuox. Liuz ziangh zien mbuo haih hiuv duqv ndie-mbuox naaic gauh longx nyei, longx yietc diuc nyei. Mbuo mv hiuv duqv ndie-mbuox naaic, maaih วิธี nyei oc. Deix yaac mbuox mbuo ndaaih se daaih gorngv njiec nzengc mbuoqc naaiv.